Coj khaub ncaws dawb khaus tsw ntxhiab tsw phem tom. Coj khaub ncaws dawb ua rau yus lub tsev me nyuam poob qis, tsev me nyuam a xej, tsev me nyuam ua pob ua paug, ua rau yus lub cev qhuav qhuav, yus dhuav dhuav txiv neej, ua rau yus muaj me nyuam nyuaj nyuaj, tsis muaj me nyuam zoo, noj tshuaj ntsuab los noj txhua yam lawm pab tsis tau, siv tshuaj luam los nkees siv lawm kho tsis zoo. Yog li ntawd pauv los siv tus tshuaj ntsuab Politin koj pom nyob rau ntawm kuv ib sab no, yog ib tug tshuaj ntsuab ua nyob rau sab teb chaws Amelikas los. Tus tshuaj ntawm no koj noj mus lawm nws yuav pab ua rau yus coj khaub ncaws pov kab tib, yus cov ntshav khiav zoo, yuav pab ua rau koj lub tsev me nyuam qhaub uj zoo, yus cov zaus qe sib luag, thiab nws yuav pab qhab xwab bacteria los yog tias xwab las hauv koj lub cev tawm los yuav ntxuav koj cov phab nyaj tawm, ua rau kom koj lub tsev me nyuam no nws xab aj nws huv, thiab yuav ua rau yus muaj me nyuam tau yooj yim los yog hais tias yus tsis muaj mob. Tus tshuaj ntawm no yog ib tug tshuaj zoo heev, kuv tus kheej kuv kuj tau siv los lawm, nws pab tau zoo heev li. Yog nej leej twg ho xav tau tus tshuaj ntawm no thiab xav paub kom ntau tshaj no, tso koj tus npawb xov tooj rau hauv qab no los yog hais tias tiv toj rau kuv tus npawb koj pom nyob rau ntawm nab cos no. Kuv zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus, ua tsaug ntau.